Hola, ¿qué tal? Los saluda su amigo Hugo Mendiola y hoy me acompaña mi primo Cristian Guillotina Mendiola. ¿Qué onda, primo? ¿Cómo andas? ¿Qué tal? Muy buenas noches. Bienvenidos a una edición más de Promociones Cantú y en este cartelazo de lucha libre y en este lleno total. Nuevamente, primo, un lleno total aquí en esta Plaza de Toros. ¿Qué te parece? No. Da una gran melancolía ver este tipo de plaza llenas porque de verdad nos retraen grandes recuerdos. Que la lucha libre en Nuevo Laredo es una costumbre, es un ambiente 100% familiar. Es un ambiente donde puedes venir a divertirte con de una versión muy sana. Así que pues felicidades a Promociones Cantú, la frontera de la lucha libre, por traernos este programón de escándalo. Y hoy tenemos un enfrentamiento donde una tercia local está creciendo a pasos agigantados. Uno de los otros de las otras tercias a nivel luchístico, nativos de aquí de Nuevo Laredo, donde de verdad están creciendo como la espuma, están subiendo como la espuma. Y hoy se enfrentan a otra tercia que ha hecho su presentación anteriormente en esta Plaza de Toros, Lauro Ludo, con una tercia, la Legión Nipona. Ellos son. Así es, primo. Pues bueno, 1, 2 y 3. Por un lado, la tercia de los Bulldozer se medirán esta noche contra la tercia japonesa. Ya también han estado por aquí en esta plaza de toros. Esta tercia nipona conformada por Kukai, La Estrella y Kurama. Y pues bueno, ahora se medirán entre los Bulldozer. Esta tercia de peso pesado. Y aquí tenemos ya en la pasarela a los Bulldozer 1, 2 y 3. Hoy estos Bulldozer, como lo repito, cada lucha que tenemos la oportunidad de narrar, de llevarles a ustedes de esta tercia, siempre mencionamos lo mismo. Son unos luchadores que tienen alto tonelaje, pero tienen una condición física y un grado atlético de gran calidad. Así que prometo y auguro un gran futuro para estos luchadores en su corta carrera a través de esta tercia. Pues bueno, han demostrado que pueden seguir luchando al siguiente nivel. Así es, pues ya se ha vuelto una tercia muy querida por esta Plaza de Toros. Nomás vea usted cómo la multitud de niños, de jovencitos se les amontonan para sacarse una foto, sacarles un autógrafo. Eso quiere decir de su gran trabajo que han venido haciendo en este recinto luchístico como lo es la Plaza de Toros Laurel Longoria con Promociones Cantú. Mire usted cómo los niños no se les despegan a estos luchadores. Y es algo fuera de serie porque la verdad no son unos luchadores que tengan una imagen de algún superhéroe, algún luchador técnico que regularmente son los que atraen más a los niños. En este caso, fíjate, son una tercia ruda, pero se han ganado el corazón del respetable público. Y esto se se muestra en esta gran nutrido grupo que se les acerca al autógrafo, a pedirle la foto, porque realmente la calidad y la gran entrega que nos han dado este tercio de luchadores habla por sí sola. Ahí está la respuesta, ahí está la cosecha de lo que han venido sembrando al entregarse, al poner su integridad física, anteponerla ante todo para darles un buen espectáculo a todos los aficionados. Y bueno, así es, pues a su más que nada que aquí la afición respondiendo también. Por eso esa algarabía sobre la presentación de los Bulldozer. Y bueno, ya en pantalla tenemos a sus contrincantes, que es la tercia nipona, integrada por La Estrella, Kukai y Kurama, primo. Pues otra tercia que también ha dado mucho de qué hablar. Sabemos que los luchadores japoneses también tienen una gran técnica y bueno, hoy se miden ante los Bulldozer. Así es una diversificación de la lucha libre, es otro estilo, un tipo de strong style, y vienen a enfrentar a estos luchadores laredenses en una lucha donde el alto tonelaje por conducto de los Bulldozer viene a tratar de
vencer a sus rivales, que en este grado su mayor arma es la velocidad. Pues bueno, vamos a ver cómo se desarrolla esta lucha pactado de 3 caídas y sin límites de tiempo entre los Bulldozer, primero, segundo, tercero, en contra de los japoneses Kurama, Kukai y la Estrella. Bueno, y para que usted los identifique, obviamente la Estrella es el enmascarado. Y bueno, ahorita los van a presentar. Esta es una lucha de 2 de 3 caídas sin límite de tiempo. Y bueno, vamos a ver la presentación oficial Tiburoncín. y quien impartirá justicia para este encuentro, el Garcés de Nuevo Laredo, el gran Tiburoncín. Los Bulldozer. 1, 2 y 3. Mira la entrega. Escucha la entrega del respetable público. Luchadores de talla internacional. Desde la Tierra del Sol naciente, Japón. La Estrella, Kurama y Kukai. Esta es la primera caída. Bueno, pues por ahí el que porta su indumentaria en todo color blanco es Kukai. Ok. Y el que trae rojo, Kurama. Y pues bueno, ya el que porta su máscara, pues es la Estrella, para que identifique usted y sepa de quiénes estamos hablando. Así es, y un gran enfrentamiento entre esta lucha de relevos australianos, en la que es una lucha pactada al vencedor a 2 de 3 caídas sin límite de tiempo. Y bueno, pues ahí la Estrella va a hacerle los honores a Bulldozer tercero, quien lo supera en tonelaje, más no en calidad luchística. Así que esperamos un gran encuentro. Me reservo un pronóstico porque me gustaría que ganaran los luchadores locales. Y bueno, a final de cuentas, el quien haga la mejor lucha y quien haga menos errores es el que va a salir vencedor de esta contienda. Y por si no se han dado cuenta, primo, hay un cuarto Bulldozer por ahí entre el público repartiendo autógrafos. Ojalá la producción nos pueda regalar ahí cámara, allá por donde se encuentra el gran Rudy Juárez. Bueno, ese es un Bulldozer honorario. Y vámonos a las hostilidades, a la apertura de la primera caída en este enfrentamiento, donde Kurama se está enfrentando a Bulldozer tercero. Ahí ya le dieron su bienvenida a Kurama. Ahí Kurama busca. Pues lo busca derribar inteligentemente, ahí con 3 patadas voladas para lograr derribar a Bulldozer tercero, ya que cuenta con un gran tonelaje y no es fácil derribarlo, ¿eh? Ahí la contraparte por conducto de Bulldozer tercero, castigando lo que es la pierna, el cuádriceps de la pierna izquierda de Kurama. Y bueno, ahí ahora un tirante al brazo izquierdo, y ahí la contrallave a ras de lona por conducto de Bulldozer tercero. Ahí lo está, le está haciendo un castigo a la columna vertebral. Y bueno, logró salir avante Kurama de este castigo. Ahí le sigue torciendo el brazo, como diríamos en el barrio. Y bueno, ahí muy inteligentemente el Bulldozer tercero contrarresta con un candado. Y el pisotón, usando el recurso. Aquí se vale todo con tal de salir avante y salir victorioso. Mientras tanto, Kurama busca salir avante, y ahí inteligentemente Bulldozer tercero le va a hacer este medio cangrejo y le pregunta al referee con ese tirante. Le pregunta que si se rinde, que le pregunte, mientras Kurama se niega. Digo, no es fácil, como quiera. Aunque el Bulldozer tercero tenga un gran tonelaje, pues ahora sí que es muy pronto como para
derrotar a un luchador nipón. Sabemos de su calidad luchística y pues bueno, tienen mucho aguante también. Aquí va el factor, es velocidad contra fuerza. Y aquí donde vamos a ver cuál de las dos disciplinas saldría victorioso. Y bueno, ahí la fuerza por conducto y la velocidad contrarrestando el ataque de Bulldozer tercero ante Kurama. Y bueno, entran los Bulldozer a hacer ante Kudai. Y ahora la estrella también. Y vaya, le dio un tremendo pierrotazo dándole la bienvenida, diciéndole bienvenido Nuevo Laredo. Tierra de luchadores. Vámonos, ahí lo vuelve a recetar de una manera muy dominante. La gente grita otra, hasta acá se escuchó tremendo pierrotazo hasta el palco de transmisiones. Hasta a mí me dolió. No, qué bárbaro. Eso me hizo recordar viejos tiempos cuando mi señora madre me daba. Por llegar tarde. No. Me daba una por no barrer, por no trapear, por no recoger. Y pues ahí está, Y ahora, mira, ahí está esta tercera del Bulldog. Mira, escuchen. Les dio la bienvenida a estos nipones. Este tremendo pierrotazo traía un mensaje claro, primo. Bienvenido. Welcome to Laredo, sir. Welcome to Laredo. ¿Quieres más? Aquí una tremenda desnucadora. Bulldozer tercero lo plancha. Solamente 2 segundos por ahí. Bulldozer segundo dice, aguántame tantito. Por ahí perdonaron a Kurama. Y se prepara Bulldozer segundo, va a las alturas y con esta plancha tremenda, 3 segundos y fuera. Y ya ingresa Kurama, ya lo recibe Bulldozer primero. Y con esta desnucadora. Y escucha el vuelo, escucha el vuelo, Lo ponen a merced de Bulldozer tercero. ¡Ay! Y con este espaldazo. Llamen a la Cruz Roja. Llamen a Protección Civil. Porque aquí hubo sushi. Así es. Como ya bien lo mencionas. Ahí Kurama quedó tendido sobre el cuadrilátero. Y Bulldozer tercero lo hizo papilla. Ahí el Bulldozer primero trataba de hacer su lance, su castigo final. Y bueno, no era necesario. Y en este momento los Bulldozers salen victoriosos de esta primera caída ante la Legión Nipona. Bueno, pues aquí vamos a ver si tienen ese poder de reacción. Y vaya, allá van con su mascota. Te decía yo que ya había un Bulldozer cuarto allá entre el público. Ese es el Bulldozer honorario, el tremendo Rudy Juárez, el perrín. Bueno, ahí tiene usted a estos Bulldozer 1, 2 y 3 y 4 por si fuera poco. El tremendo Rudy Juárez, miembro del staff de aquí de Promociones Cantú, un reconocido integrante de aquí la sociedad de Nuevo Laredo y obviamente del medio de
la radio. Así que, pues bueno, ahí se le presume que puede ser el miembro honorario de los Bulldozers. Vámonos a la segunda caída, primo. Y bueno, iniciamos las hostilidades de la segunda caída. Y sigue la inercia por parte de los Bulldozers. Vaya crochazo que le da Bulldozer tercero a Kurama. Hasta acá se escuchó. Vaya que trae saña. Bulldozer tercero con este japonés, primo. Oye, sí, lo quiere destrozarlo. Quiere dejar marcado que Nuevo Laredo es tierra Bulldozer. Y que no, ningún extranjero va a venir a tratar de conquistar esta plaza de toros Laurel de Longoria. No sin pasar la difícil frontera de los Bulldozers. Así es, bueno, ya en el centro del cuadrilátero, Bulldozer segundo castiga a la Estrella. Y por allá entre el público, Bulldozer primero castigando a Kukai. Oye, qué grande producción, porque realmente un lleno impresionante en esta plaza de toros Laurel de Longoria, ¿eh? Mientras tanto, en el centro del cuadrilátero, los Bulldozer segundo y tercero castigando a Kurama. No se ve por dónde tengan reacción esta legión japonesa. Se ve por dónde los hijos del sol naciente, por dónde pueden reaccionar, porque tienen en contra a una tercia que son y encima tienen en contra respecto al pueblo Laredo, ¿eh? Así es, pues. Recuerde usted que los Bulldozer son originarios de aquí, de esta ciudad fronteriza. Y no solo originarios, sino son muy queridos por su público. Obviamente, y aquí están mostrando que tienen... Ay, le van a hacer el tremendo... Ay, el tremendo... ¿Cómo le podríamos llamar ese caso? El lucha libre. Con doble carne, por favor. Con triple pan. Y con poca lechuga, porque me da crudas. Pues bueno, ya vio usted qué clase de castigo por parte de estos Bulldozer. Bueno, oye, parece que puede haber una posible reacción por conducto del bando científico, en este caso la Legión Nipona. Ahí utilizando la velocidad, te lo comenté. La velocidad puede ser un factor determinante. Y ahí los... ¡Ah, qué gran! Comentaba, la velocidad puede ser factor determinante para que estos nipones salgan victoriosos. Y ahí está, ahí lo comentábamos. Y por ahí fallan su sentón de la muerte. Lo aprovechan y con este triple puente olímpico por parte de los japoneses. Bueno, se empata la lucha. Ante la desaprobación estable público, los nipones reaccionaron y la velocidad fue factor determinante para poder salir victoriosos ante unos poderosos Bulldozer. Se hubieran ido ante la velocidad de estos gladiadores. Par de tercias. Vaya lucha, ya lo decíamos al principio de esta transmisión que pues tanto los Bulldozer como los japoneses tenían una gran calidad luchística y bueno, pues lo están demostrando al ponerse ya 1-1 en la cartelera de esta lucha. Así es, 1-1 empatados. Y última caída. Este tipo de luchas, repito, no sabes quién va a ganar, si realmente el poder de la tercia del sol. Bueno, pues quédese usted en esta transmisión y ve con sus propios ojos, vaya la redundancia. A ver qué pasa para la tercera caída. Estamos esperando ahí el señalamiento del referee hacia el sonido local para que dé inicios las hostilidades de la tercera caída. Y se va a la tercera caída. Y esto está abajo del cuadrilátero.
ya se perdió la razón, ya se perdió la lucha. Y bueno, ahí empieza la tercia nipona. Empiezan a buscar seguir con la inercia de la victoria, seguir el momentum ante unos sorprendidos Bulldozer. Ya hasta este momento han sido víctimas de la velocidad de la tercia nipona. Ya. Y vaya, los Bulldozer se les ve totalmente desahuciados, cansados. Y ahora se revierte la tortilla porque no sabemos en qué va a terminar esto. Ahí estamos viendo el encuentro allá ante la multitud. Lo que alcanzamos a ver, lo que alcanzamos a percibir. Y los están invitando, los Bulldozer los están invitando a que vayan. Allá con el respetable público. Mientras tanto, Kurama castigando, subiendo al cuadrilátero a Bulldozer tercero, quien en este momento aún está noqueado, está sorprendido. Bueno, en los inicios de esta tercera caída, Kurama castigando a Bulldozer tercero aquí en el centro del cuadrilátero. Por ahí dominando el japonés. Ahí el japonés incitando al público para que lo apoyen. No, vale, y mucho nos están regalando este par de tercios, ¿eh? Qué luchón nos están regalando, ¿eh? No nos esperábamos este tipo de encuentro. Los hijos del sol naciente nos están demostrando que también tienen conocimiento de la lucha libre ruda, que no desconocen esos terrenos del antagonismo, de la rudeza. Bueno, ahora sí, iniciamos con la tercera caída. Como debe ser. Arriba del cuadrilátero. Arriba del cuadrilátero. Libre, sí. Tu lucha libre. Y bueno, aquí Bulldozer segundo, enfrentándose a la estrella. Aquí castigando fuertemente el pecho de este nipón. Ya lo manda a la esquina. Y por ahí esquiva. Y vaya usted qué magia nos regala este luchador japonés. Y ante la algarabía del público. Aquí que nos prepara ahí unas tijeras. Por aquí nuevamente un enganche. Y se lo lleva. Y parece que amenaza con volar. Viene la estrella y solamente quedó en amenaza. Oye, primo, y parece que la gente empieza a apoyar a estos nipones, ¿eh? Oye, es que hay que reconocer la calidad con la que están llevando esta contienda, esta tercia nipona, ¿eh? Y bueno, pues ahí está. Ahí está. Ahí está, obviamente, la aprobación del respetable público. El que premia o el que castiga. Combatir a dos rivales en coordinación, sobrellevando del sol. Bueno, ya le dan ahí el relevo a Kukai.
para enfrentar a Bulldozer primero. Y bueno, ahí el público apoyando al bando de los científicos. Ahí juego de cuerdas por parte del japonés, intentando derribar a Bulldozer primero, pero para hacerlo se necesita mucho más que eso. Ahí lo reta directamente y le hace una señal del barrio, recordándole ahí a... Pues, que lo hiciera con más fuerza, ¿no? sí. En otro lenguaje. Y bueno, aquí se lo intenta llevar con esta cazadora. Y se lo lleva al toque de espaldas, pero solamente un segundo. Se necesita más que eso para derrotar a Bulldozer primero. Y aquí Kukai con estas tijeras. Y va a volar, para el vuelo. 3, 1, ¡fuego! Y vaya lanza. Vaya, como si fuera un misil de la Fuerza Aérea. Dando en el blanco. Y ahora van a volar un vuelo coordinado. Chequen ustedes. Vaya lances por parte de estos japoneses. Y ya en el centro del cuadrilátero quedan estos dos contrincantes. ¿Para quién será? ¿Para el japonés o para el luchador neolaredense? Y parece que el japonés agarra fuerza, no sé de dónde. Y bueno, ahí se aviva. ¡Ay, ay, y ay! vaya Y ahora, crochazo. chequen lo que va a hacer. Lo prepara. Castigo supremo. Chequen ustedes, señoras, damas, caballeros. Esto es histórico. Chequen el vuelo. Chequen el vuelo. 1, 2, 3. Señor, los Bulldozer han ganado. Vaya vuelo por conducto de Bulldozer primero. Vaya, vaya, vaya lucha. Miren, todos están de pie. Todos están de pie. Festejando el vuelo de Bulldozer primero. Si el público estaba o empezaba a dividirse, primo, este castigo o este finish de Bulldozer primero volvió a la gente. Vaya loca, lucha. lo volvió loca. Vaya, se me quedé sin voz. Porque de verdad, Bulldozer primero, como un Cristo, como un digno clavista olímpico, haciendo un lance y terminando con esa plancha ante la humanidad de Kukai. Vaya, primo, ¿qué te pareció esta lucha? No, pues una gran lucha. Ya lo decíamos desde que comenzó. Iba a ser una gran lucha, pues bueno, para muestra un botón. Y bueno, pues qué luchononón, qué final los regaló Bulldozer primero. Y para llevarse esta lucha, que fue denominada a 2 de 3 caídas. Y bueno, los locales, los Bulldozer, la tercia más pesada, se lleva esta lucha, se lleva la victoria, primo. Sin duda, sin duda. Vaya calidad, lo decíamos al principio de esta transmisión. Estos luchadores tienen gran calidad, tienen madera para luchar al siguiente nivel. Y vaya, la muestra está presente. El público los premia, el público lo reconoce, que estos luchadores están para el siguiente nivel. Así es, primo. A nombre de los que llevamos esta producción de Promociones Cantú, llevada para ustedes por Spark TV, su amigo Hugo Mendiola se despide. Y su amigo Cristian Mendiola. Buenas noches. Gracias totales.